Para beso dumelang ke a dumedisa wa dumedisang kwa lona wa ka mehla ke makatollo wa go di katue makatollo wa topo tse tshu tsheletsa mangwape taola e supa kopana motho le modimo wa hae makatollo o kgatha tsela mo leng sekoteng o tlosa lefifi bathong a bapese ka ganya thotlo makatollo ke ne ka haro batho tsatsing la kajeno bana beso ke a dumedisa borwa le boya botjhabela bophirima ke a dumedisa lo lona mathuela dingaka tsa moya ke re lesedi bana beso lesedi taba ya rona ha itelele ke taba e bonojana fela ka pelenyana fela re a feta ho yona taba ke ena na monana e ke batlang ho e beya e le kgothatso ebile e le ntho e nka labalabelang hore batho ba bangata e be ntho e ba atisang ho etsa ke taba ena e re reng ha motho ana le bothata ba sedimo if una le bothata ba sedimo nka kgothaletsa setjhaba sa rantsho setjhaba sa heso re motho hae ho morabe wa ha bona motho ya tlo mo thusang a thuswe ke morabe wa habo ha o le Mosotho batla motho ya tsebang ka sedimo yeo e leng Mosotho ha o le Moxhosa batla motho ya wa Moxhosa ha ile bothata ba sedimo fela gore o ske wa imisa taba ena na hore e dutse ka mo e dutseng teng phoka wa o tsho jwalo ha o re ha o le Mozulu o batle mofuta wa Mozulu ebe yena tlo o thusa bana beso re na le dintho tse ngata tse re di etsang re le batho ba batsho haholo maseko a rona meetlo a rona tse le horeng re di etsa ka ditsela tse fapaneng re di etsa ka tsela tse fapaneng jwale ntho e ntshosa nko hore jwalo ka batho bana ba buang leleme lena la Sezulu ha ile batho ke batho ba tjhesehellang setso sa bona haholo ba se latellang haholo jwale o tlo fumana hore merabe ena e meng mostly ho se ho nkuwa dintho tsa bona di kenywa merabeng ena Basothong ba heso se dikela nka etsa mohlala ka taba e khutshwane fela taba ya mpepa Basotho ha bana yona ho hambana beso Basotho ha ba tjhese mpepa kukule ha ba ibitsa ka Sesotho ba re ke pay4 yes ke pay4 ka Sesotho but gona ha rena yona mpepa ge batho ba le horeng ha be le re a tjhesa re tjhesa di gapane ka Sesotho jwale se le ntho e tlwaelehileng e kare motho e mong le mong o tlamea hore a tjhese mpepa ha iyo ntho e jwalo bana betso jwale ke ka ho phoka kgothaletsa hore batho ha o batla o lokisa taba ya sedimo o le Moswati ya motho wa Moswati o tla utlwisisa hantle lebaka le lenkile nana monana ha re sebetsa dintho tsena mekete ya rona re sebetsa ka tsela tse fapaneng o tlo fumana hore rona haholo mefuta ona wa Basotho Batswana Mapedi haholo re hanella ho sebedisa nku mofuta wa Maxhosa Mazulu jwalo le Maswati ke batho ba atisang ho sebedisa pudi wa bona jwalo ka tsela ya ho lokisa taba ya e ba reng bona ke mosamo taba ho lokisa taba ya sedimo ho sebetswa ka nku merabenyele ke buletseng ka yona ka mona ho sebetswa ka pudi morabeng onana e ke buletseng ka yona jwale o tlo fumana hore ha o tlile ho nna ke le phoka ke tlo hlabisa nku ho ja ha lona ho hlabwa pudi ntho eno e betsa mosebetsi wa hao mosebetsi o sa finyelleng badimong kapo mosebetsi o ka kareng wena o dintho tse tla tlisa melomi ya batho ka hare leloko hore wena o tjhesa o tjhentjha dintho o fetola dintho tse silweng ke baholo ka hare leloko mosebetsi wa hao o bo salwa ke ditaba ka morao o skebe wa atleha le ho tswelella jwale ke yona taba eno bana betso ye ke le kgothalletsang yona le tabeng ya bo msamo re na le ona Basothong Mazulung o teng mara ha re etse ka tsela tse fapaneng ha re etse ka tsela tse fapaneng ha re etse ka tsela tse tshwanang re etsa ka tsela tse fapaneng ha o ka utlwisisa hona le batho ba bang mona ba tla utlwisisa ntabe ke hlalosang ba tseba
ka Sesotho ntse re na le mokgoro. Mokgoro ke ntlo ya jwang. Mokgoro ke ntlo ya jwang e ne e ba le lapeng le leng ka Sesotho, ka mo ho no besetswa mollo ka teng, ho no beswa mollo ho phehelwa ka teng. But e ne le sebaka se kgethehileng ka mono, e ne le sebaka se kgethehileng. Jwalo ka ha o ka tsamaya Natala holo se ke tsamaile, hona le ntlo ya bona ba reng ke mosamo, ka mo bona ba tjhisetsang mpepha ka teng ha ba tlo bua le badimo ba bona, ba tlo tjhisetsa mpepha ka mono ha ba bua le badimo ba bona batho bana, bana beso. So o fumana hore la di etswa ntho tseno di phahamiswa ka tsela tse fapaneng. Hona le ntho tse re na le tsona tseo batho bana ba senang tsona, hona le tse le bana ba na le tsona tsena bana ba sena tsona. Jwalo ka bo thothobolo ke ntho e bohlokwa ho rona Basotho. Thothobolo le molora ke ntho e bohlokwa ka tsela e makatsang bana beso, e makatsang. Jwale ke ka ho Phuka a kgothalletsa hore motho haebe e le hore o Mosotho, batla motho ya tla o thusang ka Sesotho, eo e leng Mosotho kapo Mopedi kapo Mozulu kapo Motswana. Ho ntso etsahala hore ho bane le batho be le horeng jwalo ka nna so ntho tsena na re di utlwisisa ka merabe ka ho fapana. Nna ke a di utlwisisa, okay, mofuta ona o sebetsa ka tsela e tjena, mofuta ona o sebetsa ka tsela e tjena. Hobane ntho e bohlokwa, ha wa tlameha hore ha o tlo batla thuso ho nna ka sedimo sa haheno kapo ka se haheno, ke o etsise dintho ho ya ka nna ka mo ke tsebang ka teng kapo ka mo ha heso ke tsebang ka teng, unless wena ha be le go thuso ya hao ya sedimo e tlo hloka moriana, o bo kgutletse batho ba baholo ba heno, o tseba ka se ha heno, o tlo nhlalosetsa hore no rona hae mohlala ha re rola thapo re ntsha eng le eng, re etsang, then nna se ke tlatla ke mixa ke ekeletsa mono ho ya ka mokgwa dintho di tlamehang hore di sebetsa le ka teng. 0682 13 43 74 WhatsApp call ya kena hona mono ha o batla ho buka for tlhahlobo kapo ho bonana le nna ka ditaba tse ding. Jwale e nngwe taba ke batho bana ba bitswang ka mathuela, dizangoma dizangoma, mathuela, o ka ba bitsa ka tsela e o batlang. Ke bua ka batho bana ba fehlelletsweng moya ba ya ba lo thwasa. Ke bona batho be ke bonang ba le very good ka ditaba tsa process ya ntho tsa sedimo. Kore ke bua ka batho bana ba kentseng bo difaya, ba thwasitseng banana madi a pudi, ntse ba le teng ba thwasitseng ba sa nwang madi a pudi. Hantle bona ke mosebetsi wa bona ono wa dizangoma. Ke batho ba sebetsang ka dintho tse spiritual haholo, bo di spiritual blockage, bo di ha ke re dingaka tsona tse lo re lona ha le differentiate le tla re ke ngaka chicha, ke ngaka mmotwane, ke ngaka eng ha di kgone ho sebetsa ka ntho eno. But ba teng ba tsebang ha se ba bangata, dingaka haholo di specializer ka taba ya moriana, go tswa ka eng ha ba kgone le ho laola, re ke be ka tsela e jwalo. Mara mathuela ke bona batho dingaka tsa moya tse le horeng di tla laola, di tla qhala ditaola fatshe, ba tla laola ka hloho ka tsela e nngwe le nngwe ho batlana le taba ya hao, o e bokelletsa hore o thusahala jwang, e kopana ka tsela e jwang. Ke bona ba di dingakeng di teng, ba teng batho ba kgonang ho hlalosetsa batho ka sehabo bona. Jwale e bohlokwa ntho eno, mamela ntho ke hlalosang. Ha fela o na le bothata ba sedimo ya mothong ono, but bothata bo batlang moriana ha bo kgethe ngaka ya o ya ngakeng e jwang kapo e jwang. Ngaka e nngwe le nngwe e tla o thusa. Mohlolomong ha ke re ha ona le bothata bo hlokang moriana, ke bua ka dintho tse kang bo ho tisa motse, o phamisa bophelo ba hao, ho phamisa eng ya hao, o itukisa, o itisa ho batla mosebetsi. Eno ha e kgethe mefuta ya morabe o tlamehang ho ya ho ona. Moriana ke moriana, o ya sebetsa, o tlo sebeletsa, o dumelang kapo o sa dumele, moriana wa sebetsa, o ya sebetsa, moriana wa sebetsa. Jwale
ke yona kgothatso ne ke batla go le behela yona bana beso, because jwale dintho di a lobokana tabeng ya sedimo. Fumana gore o solatile meetlo ya batho ba bang ya meditšhaba, and jwale baebele e re setšhaba se senang moetlo se a timela, setšhaba se senang meetlo se a timela. Tshwara ntho ya gaeno o tlo kgona go ruta bana le wena, o tlolele ya Mofokeng gobane dintho tsa Mofokeng di mo tsamaela hantle. Bana beso ke a tholagala residencia plus sekolo sa September, ke shebana le station sa terene hona mo residencia ke zone 6 extension 2. Hona mono tla bona hona le di-buildings mono iteng e ngotsweng Dr. Phoka, Monday to Friday, Saturday appointment from 8 o'clock until 5 o'clock.